Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung aming papagayam, inta iba sa ti umuna Juan, Kapitulo 4, versikulo 20. Ulbod ti agkuna nga ay ayatan na ti Diyos, ngamguraan namat ti kabsat na. Ta di na mabalin nga ayatan ti Diyos, adi na makita, no di na ayatan ti kabsat na a makita na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, a may tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Apay kasta ti panagkitam kanyak, Martin. Kuang amin, Divina, bakit? Anya ako manan. Imawag ti inam kanyak itay. Kat, anya manan ti imbagana, kwarta manan. Kasapulan da kano ti kwarta. Kunakun kat. An-anon da manan ti kwarta ya. Na ospital kano ni Ipag Agnes. No apay ngamin amasapol asikat ti pangibagaan da. Mabalin mo't nga idiretso da kanyak. Amo damat asyak tinakaigam iti passbook ken ATM ta. Kasano kumanga ibagadakan ka? Kat di mo matsungsongbatan ti awag da. Hay, makapasurun da gijay atat tao. Tunggal ka sa pulan da ti kwarta, syak akanayon ti pagdawatan da. Anyat pagkitkitaan da kanyak. Pidpidutal ti kwarta. Oh, apay anak kapulis ka, Martin. Sa dino ti papanam? Saan ka di a day off mo ita? Inaksarongkaran Ipag Agnes iti ospital. Anda kano ni nanang ijay. Itulod kumutlaang da ito'y kwarta nga igatang da iti agas. Kasta kamot ngamin. Naglaka ka amang ted iti kwarta kadakwada. Iso aday ta. Di da agsardeng agdawdawat. Unay kan aya bakit? Uray kabsat mo? Imutam? Kat, anya ko ma. Ay na, bakit? Dayta ka di ti ad-adalam iti simbaan tunggal Domingo? Ay na, dawat da adawat. Ngam awan mo't ti maitultulong da kanyak. No addaman tinagkurangan da kan kaidi. Maawatam kuma. Tamarigrigat damatlaeng. Kan may sa, pamilyam latta ida. Isu adi mo kumaida talikudan. Bakit? Agawaam ti agpaimbag, Agnes, anak ko. Awanan kwarta ta pagbayad tayo dito ospital. Di mo't nga rudsong bata ni ading mo a Divina dagiti aawag ko kenkwana. Nanang. Kumusta ni Manang Agnes? Ay, si kaamot gaya Martin. Under observation pa ilaang ni Manang yung Agnes. Kasta ka din, Nanang? Angon gayam? Adto'y ti kwarta, Nanang. Siya kung tinangyag. Tasaan mo't akayat ni Divina ti umay. Ay, una yun dayjay nga anak ko aya. Pasensyaan yun ti asawak, Nanang. No, dapat ti daduma masapol yo. Umawag kayo lang kanyak. Ay, agyam anak unay Martin. Tanasaya at kakada kami. Una, taday ta ti maiparbang, Nanang. Asawak ti anak yo. Isuarong bang laang atulungan kayo. Nasabat kumot ni Martin a manugang ta. Dito'y ka, diti naggapuan na, bakay? Wala kay. Kinapudno na. Intulod na laang day ti kwarta agastusan tayo. Ay, naimbag man, takayat na ti tumulong kada tayo. Nasaya at ti asawa ti anak ta kada tayo lakay. Awan pagbabawyak nga iso tinangikalay sa iti anak ta, bakay? Uray siyak alakay. Adto'y ti kwarta nga inted na. Si kanti makamu agumatang iti agas ti anak ta. Wain, bakay? Gumatang kamutlaang iti kanenta. Mabisina ko lakay. Sige nga, Rod. Urayin nak dito, ibakay. Apay kasta ti lang mga imay diti balay Mari Divina. Kaslada parikot mo Masurunak nga rod kin ni Agnes akabsat ko, Mare. Apay manan. Kasano? Imbes adananang kentatang ti aywanan na. Saan? Ta iso ti agkarasubli iya ospital. Iso ti as-asikasuan dananang kentatang. Hay, talaga ang makapasurun.
Maawatam ko mamot mare. Saan mo't apagayatan ni Agnes ti makaptan iti sakit? Kunak tumet ngamin ama kiasawan, tapno adda mga sikaso ken kuana, ngem di namot ngamin kayat. Ay na, saan ka ngagsao iti kasta iti kabsat mo mare? Saan anasayat aguraom ti kabsat mo? Takas kinunak itayan. Saan na apagayatan ti maaddaan iti sakit? Ay na, naimbag ta nakaringkan, Agnes, anak ko. Nanang, adda tayo manan diti ospital. Manayunan manan ti utang tayo. Ay, saan ka ngagsao iti kasta, anak ko? Ay, anya ti kayat mo akanang, tasubuan ka. Nanang, adda man damagak. Anya dayjay, anak. Saan kayo kadi ang mapambanog ang mga asikaso kanyak? Binulan nga na maospitala. Ay, saan, anak ko? Saan abali? Tapno agimbag kan. Agyaman ako na iti panangas asikaso yu kanyak. Barang agimbagak pa'y iti sakit ko ang leukemia. Ket no agimbagak ton, bumahoy akto kada kayo, nanang. Itay pa'y nga agriring day ta cellphone mo, baka apa di mo sungbatan. Di mo bibiyangan day ta cellphone ko. Ninanang mo't gayam ti umawawag. Di mo bibiyangan kunakmat. Amangan nun napatag ti ibagana. Ay na, sigurado akwarta manin ti dawaten da. No apay mo't ngamin asaan anak ki asawa day jay nga Agnes. Tapno adda ko mga sikaso kan kuana. Saan akas ta aparigatin na payla ang dananang kantatang. Panagkunam ka di. Kat nagayatan na tikas jay akasasaad na. Ay na, no inaywanan na kumati sa lunat na. O, di awan kumati sakit na ita. Naila ko pa yung datatang jay baka da. Agraman jay kang kaisuna adagada, naila ko da pa yan, tapnulaang adda pagpaagas na. Ha? Anya ngay matitawidak. Ay nahabakat. Di ka nila ang tawidem tinapatagkan ka? Ay agtanakan! Awan ti amom! Anya ti ko na ni Divina bakit? Mabalin ka day nga umay da tayo sukunan dito ospital? Di na mo't sungsung-batan dagiti awag ko, lakay. Nay, apay nga Tiyak nga rudam mo. Itay pa'y nga awagak, ngam di na mo't sungbatan. Nay, apay nga Asino ngayon ti mang sukon kada tayo dito ospital? Sapay awan pagtaksi tayaw. Ne, ada umawawag, lakay. Asino nga day ta bakit? Di mo't manugang ta. Ay, sungbatam marudain. Tayo nakisagana dagiti usar tayaw. Tapno makaawid tayo matain. Sige, lakay. Hello, Martin. Hello, nanang. Anya ti masapol yo. Pasensya kayo na. Busy kami ni Divina. Iswasaan na masungbatan dagiti awag yo. Ay, kastaya. Ay, ko ma, anak ko. Numabalin. Umay na kami kumasukunan dito ospital. Tama-discharge sa ni Manang yung Agnes. Kasta ka din, nanang? O sige, urayan dak dita. Umaya kon. Ay, agyaman, nak. Ne, inalamat day takalubong mo, Martin. Sa dino ti papanam. Inaksukunan da nanang iti ospital. Ay na, agbambanog ka laang. Okay la ang kanyak, bakit? Ay, makapasurunday jay nga Agnes. Kanayon lata nakasta. Saan ka kumangag sa iti kasta iti kapsat mo? Si kala ang tinamnamaan da makatulong kadakwada. Isu ano ka ba alam kit di? Ipaay mo titulong akasapulan da. Saan ka mapan? Nangina ti krudo. Asino nga ruti mang sukon kadakwada? Ay kat makamumatan ani Agnes. Kaya't mumanwan no saan? Inak ida sukunan. Sige, gidakan. Na, hoy Martin! Agsubli ka ditoy! Martin! Ay, napanan ti asawang.
Di na kun impang gapulaang iti dayjay nga Agnes. Agyaman kami iti panangsukon mo kada kami, Martin. Awan anyaman na, tatang. Pakaragsakak ti tumulong kada kayo. Nagasat kami unay, tasi kati nagbalin a manugang me. Ni tatang met. Nagadon tinaitultulong mo kada kami, baraw. Di miyam mo no kasano kami ang makasubadkan ka. Sa anak mo't adumaw dawat iti kasukat na, tatang. Uray saan ka adumaw dawat. Mangtad kami lata, baraw. Nakababain mahit no libryan mi amin. Saanen, tatang? Tulong kunday jay kada kayo. Binbindisyonan ti apo tinigosyok. Isu arumbang laeng at tumulong ak itipadak. Ay, agyaman kami unay no kasta, Martin Barawk. Umunag tayo pa'y di tabalay tagkapitayaw. Saanen, tatang? Intun maminsan tulaangan. Nasken nga agawid akon. Ta sigurado nga ururayan nak ni Divina. Kumustan ti marikrik na, Agnes? Madilat ta diriknak, nanang. Ha? Panagkunak. Saan kun amalasatan daytoy asakit ko? Ay na, di ka kumagsaw iti kasta anak ko. Patibkerem ti pakinakam mo. Naila ko yung dagiti baka. Gandaga tayo. Tapno adala pagpa-ospital ko, nanang. Kan, adun ti utang tayo. Isu adyak kayatan amanayunan pa'y day dyan. Di ka agsaw iti kasta anak ko. Ala, mangan kakit di. Tapno agimbag ka adagos. Tangat rabin, umawawag pa'y lang ni nanang. Disturbo iti panaturog. Hello? Anya manan ti masapul yung? Divina, anak ko. Mabalin ka di nga itaray tayo ni maanang mo iti ospital. Kimaro man ti sakit na. Kadyak amuno adya ti aramidag. Hay! Ti maninlugan mi tinakita yung. Masyan ka kumay ti kabsat mo, Divina. Kakaasin di kasasaad na. Ay nananang, didak man dramaan akasta. Sige, matanda, anak ko. Itaray tayo ni maanang mo iti pagagasaan. San abali ta mo ti agmaneho. Ay, nagdagulit kayo. O sige, urayan da, ta itulod kayo iya ospital. Oh, inaramid konti kayat yun, nanang. Intulod kayon dito ospital. Agyaman anak ko. Addan ija emergency room ni manang mo. Urayan tayo laang ano niya ti ibaga ti doktor na. Ay, kat saanan ah. Ha? Anya ti saanan, anak ko? Da kayo laangan ti manguray iti ibaga ti doktor. Agawid akon, tainak ituloy ti maturog. Divina. Ay nananang, di kayo payla na iruam aya. Manun atawa na kastoy ti mapaspasamak. Adda akanayon maitaray dito ospital. Sa baliitan, anak ko. Agkakapsutan ni manang mo. Panagkunak kat saan na namalasatan pa'y. Ay nananang, napigsa ni Agnes. Saan pa'y amatay? Nanang, anyat orasan. Alas 8 itirabi anak ko. Kasano dayto yan? Dito imanan ospital ti pagturugan tayo. Awan parikot iti dayta anak ko. Tinapatag kat agimbagkan. Nanang, kayat ko nga ibaga kada kayo. Ano anyaman ti mapasamak kanyak. Kan ayon ko maalaglaги pa nyo. Nga ipatpatag kayo unay. Kano anyaman ti mapasamak kanyak. Saan nyo ko maapabasulan ti bagiyo? Wano ti namarswa. Anak ko. Patibkaran nyo lata ti pakinakam yo. Saan ka nga agsao iti kasta, Agnes? Agimbag ka pa ay anak ko. Kan, pakibagakan ni Divina.
Apasensya. No siya tinakaaramatan ti agbalin ko maatawid na. Pakibagakan ko na. Nga uray kaguranak. Kat ipatpatid ko lata iti kasta unay. Saan ko ang maibaga iti personal kan ko na. Kabuta din akmatan sarsarong karan. Kan kasla din kayat akasarita. Agawaam kit di agpaimbag anak ko. Iti kasta, si kanto ti mangibaga kadagita ken ni ading mo. Anya ti ko na ti doktor, bakit? Ti kun adaket, ma-discharge ti anak ta ita. Ha? Kat no agkakapsot. Saanan nga agpayagpay ni Agnes lakay. Adantaning tibiyag na. Anya? Isuti ko na ti doktor. Ngam nagpagpakaasi ak ano mabalin. Saan da nga ibagay ti anak ta? Tapno saan ang mapukawan iti namnama. No kasta. Nakaroon ti sakit na. Ngam saan tayo lata mapukawan iti namnama. Ada kaasi ti Diyos lakay. Ala, ingkay simpan dagiti arwatan na. Tawagak batan ni Martin. Kaya't kanun ni Agnes ti agawid. Agnes anak, naimbag nga agsapam. Agnes. Nay, apay adi ka matan sumungbat anak ko. Ha? Agnes! Agnes, anak ko! Ay na, pangaasim ta agring ka! Agnes, anak ko! Anya ti mapaspasamak, bakit? Lakay! Awanan ni Agnes! Awanan ti anak ta! Kaya Agnes, anak ko! Agring ka! Anak! Agring ka, Agnes! Anak ko! Manang Agnes. Namang mga nakpay. Sapay ko mata mapakawanak. Kadagiti madi nga inararamid ko kan ka. Sana rumbang aguraan ka, manang. Divina, bakit? Mangan ka pa'y amangan numabisin kan. Sana ka mabisin, lakay. Kasano kumaasaan ka amabisin? Katsipod simbang pata dito'y balayo. Saan ka pa'y anang nangan? Wano nagkapila kuma? Makonkonsensya ako na lakay. No kumanta tinultulungak ni Manang Agnes. Nalabit si bibiyag pa hingaging kaita. Bakit? Napasama kan ti amin. Katagbalin ko nga adal da ito'y kan ka. Noan niya ti maad-adan mo iti simbaan. Iaplikar mo kuma. Iti kasta, awan ton ti pagbabawyam iti udi na. Divina, bakit? Anda ko maipabasakan ka. Anya day tala kay. Ano, mabiit lang, bakit? Adu matiwig dito'y salas. Anan mom dagita? I-donate ko kadagiti cancer patients lakay. Itamang pay? Nakamiri sa kon. Rumbang gayam nga ayatak ti padak ataw. Tanugurak ina. Arig nakagurak mat ti Diyos. Anya nga minan ti ko na mga ibasam kanyak lakay. Dumngag ka nga rod, bakit? Taibasak. Tikuna na dito'y Biblia.
Ulbud ti agkuna nga ayatan na ti Diyos. Ngamguraan namat ti kabsat na. Tadi na mabalin nga ayatan ti Diyos a di na makita. No di na ayatan ti kabsat na a makita na. Ayatem ti padam a tao, tadayta ti pagayatan ti Dios. Saan mo ida atalikodan, no kasapulan da ti tulong mo? Tano aramidem dayta? Kasmula tinalikodan ti Dios Apo. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.